Kas teie teate, mis tähendab sõna metsatustamine? See tähendab raadamist. Aga kas te teate, mis on raadamine ja kes sellega Eestis tegeleb? Tööd Rail Balticu trassil on hea viis teema puust ja punaseks teha. Iga suure objekti loomine muudab me keskkonda märgatavalt. Mida mahukam projekt, seda põhjalikum on eeltöö enne kui päriselt tegudeni jõutakse. Projekteerimine ja bürokraatia, keskkonnamõju hindamised ja kooskõlastused ja koosolekud ja lõputud muudatused. Idee sünnist läheb aastaid mööda, enne kui midagi füüsiliselt ära tegema saab hakata. Ühed esimesed sammud, mida ka näiteks tulevase Rail Balticu trassi, aga ka teiste suurte projektide käigus päriselt teha saab, on raadamistööd. Roland, kui palju metsamaad muudab sihtotstarvet Rail Balticu trassi ehitamise käigus? Rail Balticu trass on Eestis 213 km pikk, ehk päris pikk. Ja sinna peale jääb metsaalasid enamus maastikul. Ja kokku need raadatavaid alasid on veidi üle 1000 hektari. Kui me vaatame neid raadamisvahte, siis meie ehitusperiood on umbes 5 aastat. Ja ligikaudu see teeb siis niivisi paarsada hektarit aastas, mida me maha võtame. Sisuliselt tähendab raadamine seda, et senine mets võetakse maha ja maa leiab teistsuguse kasutuse. Oluline roll raadamise mahtude hindamisel on keskkonnaagentuuril. Raadamine tähendab seda, et kui soovida kasutada maad mingil muud otstarbel kui ainult metsamajandamiseks, siis tuleb ta raadata. Ehk siis kõik puud võetakse maha. No sama tehakse ju lageraie käigus, et mis vahe on raadamisel ja lageraiel? Ja vahe ongi see, et kui raadamine tehakse, siis puid tagasi sinna enam kasvada ei lasta. Et siis tekib sinna mingisugune muu maakasutus, kas mõni trass, tee, elamuala. Aga kui on lageraie tehtud, siis kas metsaomanik ise istutab sinna puud tagasi või kasvavad nad sinna ise. Raadamise arvel metsamaad väheneb igal aastal. Keskmiselt on olnud kusagil 1000-2000 hektarit aastas. Kui raadamist moel või teisel saab lageraiega võrrelda, siis kuidas need mahud oma vahel suhestuvad? Kui lageraiega viimastel aastatel on raiutud meil tihumeetrites suurusjärk 10 miljonit aastas, siis ütleme selle raadamise 1000 hektarilt saadakse tõenäoliselt suurusjärgus 200 000. Tihumeetrit. Ehk ei ole päris võrreldavad suurusjärgus. Teisel pool tuleb meile metsamaad kogu aeg juurde. Vahel võtab loodus tagasi mõne vana põllu või loob inimene ise oma maale uue metsa. Erandiks pole ka Rail Baltic, kes küll praegu metsa maha võtab, aga näiteks loodavatele ökoduktidele tulevikus hulga puid tagasi istutab. Me oleme just ühe sellise objekti peal, ehk me oleme Rapla maal alukandis ühel ökoduktil. Sellisel ökoduktil, mille pindala on üpris suur, see pindala on ligi 6 hektarit, täpsemalt 5,9 hektarit ja siit on siis tänaseks päevaks mets maha võetud. Ja mets maha võetud selleks, et siia kunagi siis ökodukti rajamise järgselt uus haljastus peale teha. Kas see maa siis kuidagi muudab oma sihtotstarbe tagasi metsaks ka või jääb ta ikkagi eri objektiks? Suur osa sellest jääb ka metsamaaks. Ja kui me vaatame neid mahte, miks ta selleks metsamaaks võib jääda, kui võtame istutusmahud, siis sellele täpsemalt siis 5,3 hektarile pannakse kasvama tulevikus 19 000 puud. Ehk ökodukt peaks tulevikus olema sarnane koosus, nagu need alad siin olnud seni. Meil on praegu 24 ökodukti, siis kõik need 24 ökodukti nii-öelda metsa mõttes muutuvad samalaadseks, nagu Eestis mets olema peaks. No see raadamise protsess päris nii lihtne ju ei olegi, et võtad lihtsalt kõik maha, mis on ja siis teed lagedaks ja siia jäävad ju kaitsealused, linnuliigid, loomaliigid, erinevad elusasjad veel. Mis nendest saab? Algab pihta selle trassi ja ökodukti asukoha valikust. Ehk kõigepealt tuleks valida selline koht, mis ei oleks looduse mõttes ülitundlik, kus peale ei oleks haruldasi, üliharuldasi liike. Ja kui see valik on tehtud, siis tuleb muidugi nii-öelda ka tuvastada, mis on need madalama taseme väärtused. Kui me võtame selle sama ökodukti siin, siis me oleme teinud siin välitöid ja tuvastunud siit pealt ligi 10 kuklasepesa. See on liialt üks näide nüüd kaitsjuhustest liikidest. Ja kui need pesad on nüüd tuvastatud, siis tulebki vaadata, et mis need pesaga teha saab. Ehitusel nad ette jääda ei tohi. Et selleks siis tuleb iga pesa nii-öelda hoolikalt kokku pakkida ja leida talle sobiv asukoht sellises metsas, kus ta saab uuesti ennast üles seada.
kui läheb pärast siin selleks ehitustegevuseks, siis iga pesa nii-öelda märgistatakse ära, et see on sellised postid, erksa värviga postid on pesa ümber pandud. Et... Kuhu see viiakse siis? Nüüd keegi paneb selle lumelabidega kotti või? See tuleks panna siis kotti ja leida talle selline osukoht, kus ta siis säilida saab. Ehk selleks see keskkonnaametiga koostöö ka, et vaadata, et milline on nii-öelda metoodika. Mingi inimene tuleb, kühveldab selle kotti, paneb autosse ja viib kuskile mujale. Sellise asju, eks ta on, noh, tehnikud on erinevad. Kui on väiksem pesa, siis saab seda teha tõenäoliselt kas käruga või käsitse või lihtsalt kotiga, aga suurema pesa puhul on tõenäoliselt kõige mõistlikum. Koppaga tulla. ATV ja kotid ja ümber asustamine. Kes Eesti suurimad raadajad on? Ja siin viimastel... Paaril aastakümnel on olnud, ma arvan, et kõige suuremad projektid ehk on olnud näiteks kaitseväe polügoonide rajamised ja kas või see Rail Balticu projekt näiteks praegu. Lageraie mahtudest on väga palju juttu olnud ja ka sellest, et kuidas seda üldse teada saadakse, kui palju metsa maha võetakse, aga kuidas me teame, kui palju Eestis raadatakse? Tegelikult on see meie allikas on sama. Et keskkonnaagentuuri metsaosakond viib läbi statistilist metsainventeerimist igal aastal. Ja selle käigus siis lisaks sellele, et me saame teada, kui palju raiutakse, kui palju lageraiet tehakse, kui palju meil mets on, milline meil mets on, et me saame ka maakasutuse andmed sealt. Ehk et meil on üle Eesti igal aastal käime läbi umbes suurusjärgus 5500 proovitükki. Ja nende pealt me saame ka need andmed, et kuidas on maakasutus muutunud näiteks, et kus on tehtud ka raadamine muudas. Ehk siis need proovitükid on sellised salajased kohakesed, te väga ei räägi, kus nad on ja siis selle põhjal te loote sellise üldise pildi. Ja need sellised püsiproovitükid on meil tõesti asukohad, ei ole avalikud. Et kuna me lähme sinna aegajalt uuesti üle mõõtma neid, siis me ei taha, et oleks võimalik metsaomanikul näiteks seal teha midagi, mida ta muidu ei teeks, teades, et tal on seal proovitükk. No, ma saan aru, et need ökoduktid on ühed kõige laiemad alad, mida siis korraga raadatakse selle Rail Balticu trassi tarvis, aga miks need täpselt sellistes mõõtudes on? Esialgses projekti versioonis need ökodukti alad olid väiksemad, aga koostöös loomastiku ekspertidega oleme näinud, et kui me nii-öelda suurendame ökodukti kallet või muudame seda laugemaks, oleks tegelikult korrektsem öelda, siis loomapääs on tunduvalt tõhusam. Ehk siin on muudetud siis loomapääsu algset nõlva kallet 15% kümnele ja sellega seoses on ka see ökodukti pindala kasvanud. Ehk selleks, et lahendus oleks tõhus, selleks tuleb ta nii-öelda ajutiselt võtta lagedaks suurem alala, et me saaks teha selle loodusliku koosluse võimalikult meie maastiku sarnasel.